dương miên cả tập cách châu bùm ra con tòa bế hót Thái miên Việt Nam miên không ai dương xong tô xong nách bị chơi dân à phá cài chả đơn tại vua ta có ba phù vua mình đuôi phong cả giờ này nè nông bịa cả xuống cả bị chết bàn bàn chết tha nè sạc xa xa chí rưu mần cua bòm play con xong bắt nê tới hiên cam bị chìa đài thua bồm đọc bà tê chết hai cả bìa xanh đập hiếp đo sập thay nê lại bò ra miên ní ô bà thom đòi Provida, tức Spring Sokopip, miền propop bị tức Poch chua Phnom Kompot, xa tật thiết rái bị thua mà chết, lòng cách propon chùm rốc micro vay chlát bị giả hạ rốt Amrit. Cả giờ này, nè nôm bị ở cửa xuống cả bị chết, nơi thay tì xàm sắp khai mì nia chân nàm bị bọn mà phê bì ní, bàn bắt tạm cầm châm phúc kà rì côn lơ ở đông xa này khăn ông bà tế cầm bà chìa. Cả giờ này, nè nôm bị ở cửa xuống cả bị chết, bàn bà chết tha, kà rì côn tha, ở đông xa này cầm bà chìa kà bà bù thông. Cứ bàn thua ấy, bà bà bò đò thuân thông, kết tà dù nâng kê chú mua con dư tà bò khai mà rạp phù mình. Hào ý chìa kà mơ rùm lông nơi côn xâm bắt đò thông thên rò bò ở đông xa này, khăn ông chua con dư tà bò khai mà rạp phù mình. Đài bù quốc ធ្លាប់បានលះបង់កម្លាំងកាយចិត្តសាច់សោះឈាមស្រស់តស៊ូរំដោះប្រជាជនកម្ពុជាពីរបបប្រល័យពូជសាសន៍ប៉ុលពតហើយកំពុងបន្តពេលសកម្មការពារអធិបតេយ្យជាតិនិងសន្តិភាពសពថ្ងៃនេះប្រតិកម្មរបស់កាយឡៃអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការពារជាតិបានធ្វើឡើងបន្ទាប់ពីលោកបណ្ឌិតសុកទូចប្រធានរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាបានធ្វើបទបត្តកថាមួយកាលពីចុងសប្តាហ៍មុនដោយវិភាគអំពីមូលហេតុដែលកម្ពុជាបន្តរុស្ស៊ីដែលឈ្លានពានអ៊ុយក្រែន ដោយក្នុងនោះលោកបានជ្រុលនយោបាយរិះគន់ថាមកពីកម្ពុជាមិនទាន់មាននាវាមួយទឹកកម្ពុជាមិនទាន់មានយន្តហោះមួយសម្រាប់ទម្លាក់ក្របីកម្ពុជាមិនទាន់មានកាតព្វកិច្ចយោធានិងកម្ពុជាសម្បូរដោយឧត្តមសេនីយ៍ក្បាលពោះធំជាច្រើនកាយឡៃអ្នកនាំពាក្យក្រសួងការបរទេសបានលើកឡើងថាអ្នកណាដែលបានអធិប្បាយបែបនេះមិនសមរម្យទាល់តែសោះក្នុងនាមជាអ្នកសិក្សាយ៉ាងណាមិញកាយឡៃអ្នកនាំពាក្យក្រសួង ការពិជិតបន្តថាអ្នកអធិប្បាយគួរមានការប្រយ័ត្នប្រយែងចំពោះពាក្យសម្ដីរបស់ខ្លួននិងកែតម្រូវឲ្យបានសមរម្យជៀសវាងនៅការអធិប្បាយទាំងឡាយណាដែលហួសពីព្រំដែនសិក្សារបស់ខ្លួនរហូតចូលជ្រៅដល់កិច្ចការគ្រប់គ្រងកងទ័ពពាក់ព័ន្ធនឹងចំហកម្ពុជាចំពោះសង្គ្រាមរុស្ស៊ីអ៊ុយក្រែននេះកាលពីថ្ងៃទី28ខែមីនាឆ្នាំ2022សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបានប្រកាស ប្រកាសប្រកាន់ចំហប្រឆាំងដាច់ខាតចំពោះប្រទេសណាក៏ដោយដែលប្រើប្រាស់កម្លាំងយោធាដើម្បីឈ្លានពានប្រទេសដទៃសម្ដេចតេជោបានចាត់ទុកថាការវិភាគការបដិសេធនេះបណ្ដាលមកពីកម្ពុជាខ្សោយនោះធ្វើឲ្យមានការភាន់ច្រឡំចំពោះចំហរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជា ICC កាត់ទោសបានតែប្រទេសតូចទេមកកាត់ទោសពូទីនកាត់មិនបានទេហើយឯងមិនកាត់ អ្នកតវ៉ៃនៅអ៊ីរ៉ាក់វ៉ៃអេវ៉ុនសដាយោស្ដាមហ៊ូសេនទៅជួខបាត់ហើយអ្នកជំនាញពីគេសពថ្ងៃឥឡូវហ្នឹងលីប៊ីកំពុងតែចង់បានអាកាដាហ្វីបានមកវិញទេឥឡូវកូនបោះឆ្នោតកូនឲ្យចប់ដោយសារដប់ចំណុចដែលកាដាហ្វីបានធ្វើឥឡូវធ្វើអត់បានសាលារៀនអត់យល់លុយការមុនដំបូងឲ្យផ្ទះ កសិកម្មមានទឹកមានភ្លើងប្រហ្នឹងប្រព័ន្ធអប់រំអូខេក្លែងហ្នឹងយើងគិតថាកាត់ទោសខ្ញុំប្រាប់ថាច្បាប់អង្គការសហប្រជាជាតិមានប្រសិទ្ធភាពចំពោះតែប្រទេសអូស្ត្រាលីបាទអាចចំណុចមួយទៀតខ្ញុំមិនហ៊ានយល់ទេឧទាហរណ៍ហេតុអីកម្ពុជាមិនធ្វើសិទ្ធ อะไรปฏิเสธการชื่นเปลี่ยนบักกัมพูชาความทอไงเขาเก็บไว้กัมพูชาอาณาช่วยก็ถ้ามุ่งความทอรัสเซียอะไรไว้ไอ้สัตว์มือรัสเซียมาช่วยเด้อโอเคนี่จังเกิดครูนพองบ้าสมัยนี้ชื่อสมัยสังเกตุเจ้ากาปีบานกินหนึ่งช่วยจอลจังอาณาญัวเข็มดังปุ๋นญัวปากกาเอาน่ะ เอาเวียดนามมาไวมาตุบจบเลยตุบจบเลยอดจบดิเกมเมียนบ้วนได้ยังอดเมียนดังไงพวกไรนั่นสัตย์เฮียนนะ
nhiều viên ngôi tập dương miền đấy, ọt mít dương miền đấy, ọt ọt đã toàn đồng này, tí bầy dương miền cả tập cách châu ra con toa với, ọt Thái miền thiên chốt không ai, Việt Nam miền, không ai dương sông tô, sông đại bị chơi thế nào, cai chân tại vua ta các bà phu vua mình nuôi phong à nó xa bữa đào vực chồng prom đại đào vực kia bọn cài bà mà nó đào vực chồng bọn xua ai đám cân phía đang ngay đào tại bay vào cố bạc trường chưa đồng cắt tập một cách bầm ra con to dụ đập bầm bay chăm tay bầm ra dương miền nó gió đấy gió bán đấy nơi bán phim thơ pet hai nơi xâm rạp rung lụa ớt kê riêng trăm hồi hơi hả chân bà chứ con thơ bà kìa bái trông bao nhiêu bà chui hả khi mà toàn dịp bà nào đây chứ cả khi mà vậy khang xong ai xa bà nó miên không khăn khi mà rồi xa ta xâm nua quạt đi mình rồi xa khi mà thế chân cắt tô Putin mình ai cắt bán thế cho bắp ông ca sạp di chiến cho bắp ông xanh là sọc tôi tại sấy sầm rách đâu vậy ai cái chăn bà chăng bỏ ớt rusi muối ớt chân muối tay cao đấy sôn a diên sầm rách đâu vậy ai cái chăn đại pizza ông lấy hai tập con sông sít con sông sút hả khơi vậy tay bà phải chơi tay cặp bôi làng cặp bò hót tay cặp bôi làng cặp bò bôi tay cặp bôi Putin mới bấm mì xíu tao lấy hút vâng tao lấy ớt bán thế ớt bán thế bật quán tay rồi xí khó mùi vấy chân mùi ớt bóng bằng cách mất môn vầy để dương bán miên dương bán pháp hai mây nhận ớt bán bông rưng bà bán xe tất cách hê ra nhu thấu sân xong vầy ớt bán riêng chom bà bán chất là xa ở toàn ban sắp sai ở kia từ thu school, đang ở vay đây nhà đào kha ở tầng đăng phong, đăng này khi ông riêng là sống nút cho bà đằng, đôi miền nhẹ bị phía nơi Amrit ấy trời mà miền xa, ôi Ukraine vay to su thế này sẽ chết ta tha lắm non, cống nè, còn tại vì pu chiêm với đầm muôi, cầm hôn OS River Marketing Cambodia, sầm phó, sọc phía. Ủa đám mập hiệp Thìm phơm x3 Mình chá, mình lếp, mình vét cắt. Còn ta lip bên nó.